Ini cincin Jepang. Kita mau panen. Lihat nih yang udah kuning-kuning. Ya. Orang yang nanam, kita yang manen. Asik banget. Tuh, singkonya tuh. Cara makannya gampang, tinggal dicuci langsung dimakan sama kulit-kulitnya. Nah, ini besarnya seperti kayak melinjo tapi besar gitu ya. Nah, rasanya kayak jeruk tapi nggak ada rasanya gitu deh. Intinya kayak makan kulit jeruk. Ya, kayak makan jeruk gitu deh intinya. Tapi nggak ada isinya.